apor ki malom sowet apor tipik mudi dakai ni thom vet nang li mahang teklo nang li lo charli lo nang li piso penan en lo nang li woreng oversight nang li long lo kilong li tum stami woreng oversight kilong li tum ta chong dat chote lo pet li tum reng bom lo ni thom ki chongar ni ke kasar bura tangte mantulo nang li sumarapan long li hilang kang bolo ili tum non mi jung disa 23 November 2021 ho non Hojai district pen lapen BJP government atum katharle eviction longle katharle hem rit chedo longle lonon tangte mijung disa arat atum pholo tangte pinap ke lada inglong kuri committee lada arong nang tharle lo pote pilo manji tasi meeting mai kidun selat nang ne kachirok tok amai ilitum met no jang tek tedasi ilitum asumarapan ilitum chesong pinangji kalang magalisang marli up until you reach your goal nangli ke mga dim leletik take nangli sang dari nangli chingkoy bum sitami nangli thura nangli kachesong along nangli bangnon ilitum arlo sumarapan ke pong to ka chong ho pusi inong idolo kopia pot pong to ka chong ho hem an chutun chot la kalilang kachesong along wangnang kachesong along klam along wangna ning isipet pen ilitum akarbi kuki naga rengma paite chakma mizu kadokaveta amar ekelege mon thakibo lage ne nai gambura saha rong asar hoine no hoy chakma baido bila ami ek mon thakibo lage ne nai thakibo lagibo nitum ning isido nangji nitum ning isipensi nitum che fight nangi nitum che song nangji ilitum aphan song bhijit ing tika thar nangi pu alangli arlo song alangli konat gamatha pensi alangli equal rights equal justice kengsang bihari bengali atuma phanta sit cap pinangji MOS kache talk that kache sign that BJP government pen bangso Himanta Biswa Sarma wailo waichan alangli kaningji sit cap ke nituma phan nang pitha ake hai tuliram rong hangsar pan kachuningri tangte Himanta Biswa Sarma alang likarju sit cap nang pithapu nang achuning risi nitum MOS ti sign de lopu nang litum kroy ma putha kroy ik ma putha ilitum la phak ogithan la tangkap harupa la uron udoy scheme la musuri epak la wokaka soy jod wo soy jod ilitum aphan nangki pi lake ilitum hemprek long ibombelo long jima long lelo come on women raise up your voice of injustice nang seng tong si pedonon osomar bihek osomar chibukray ton non nang gidundo akiro pipar piglo labang so inglong kiri committee atum alang litum penan so asomar bihek lang asomar bangithom penan so ta EPSLC along kachesong alang litum kiwang alang litum aprang ke BJP kalangbo BJP ahut alang litum hemprek long jimini pusi alang litum chesong dunlo bon sitami bangso hemprek alang litum chithek long le dat panajok long le dat panajok alang litum non all party hills leaders conference APSLC akihai sarji kathar ki japon along alang litum kiwang thegapot akiropi sina committee former president sir akihai Jackie Tirang lapen alang li kaching hon nai ahema sir really ronghangpi alang litum hemisita alang litum kachisong along klam alang litum asumar bihek pupe alang litum radapan kay virtang lo pu ke mathapen alang litum chirok tok amai pini women wing kiseng mate suar lo song pini ke sengpon amai da kapedo pon apot akiro pi parpiglo ning chingduglo lapen alang litum aphan Richard episina kaching hon hey longri longpat song japi doan chakma dimasa kuki rengma mizu kuki paite garo siam kadok kawe inglong akhai doan ning isipet ke donang ji aporlo lasi nili non ladak ithan kangtung ilitum Karbianglong East West Dimahasau district kithom ke ilitum Karbianglong ke ingbo tanglo pusi 2007 aningkan Indian Army atum pachini pontanglo alang litum newspaper along alang litum piponlo 2007 suri hinira troxy
aningkan alang litum newspaper dong tokpon lo. Karbi Anglong is a lost district because the level of awareness is extremely low. Karbi Anglong along leke ing botang lo. Kopia potma monid atum kachitan kachirok tok amay awepin aposi Karbi Anglong ke virbom lo ing botang lo pusi Indian Army atum kipu. Nalitum ningdog igay masang Marley. Ningdog man ningdog de. Ningdog pit. Lapen ningpung pit. Ningkang pit. Lasi hem arlo apong tok atong ho. Nang manang nilo. Non ki nang si ang tong kachipado ng Jiaporlo. Mahatma Gandhi hempre ki hanga huta pinso tum det kali. Arlo so tumta api chisong dun si Indian National Movement along hempre ki hang long lo. Lasinon Karbi Anglong East West di mahasaw si tami. Ilitumapan Asian countries a President Professor Jian Hong Liu. Alang li ke Asian Criminological Society on Human Rights Perspective. Alang li President ilitumapan ng kijaipon ke Human Rights International a seminar hut. Ng kijaipon ke rongatok rat apan ng litum inglong a kaidoan apan justice, rights, lapen implementing bodies, government at tumapan, Article 244A, Autonomous State, lapen Article 3, Part 1A of the Indian Constitution ke, laki hempre kang team. Lalong, jiabhan ng implementing bodies, Indian government implementing bodies upon Chingki.